Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕхсӕнадон транспортты куысты фӕтк куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ кӕсынц бӕрнон адӕймӕгтӕ дӕр. Аразынц фембӕлдтытӕ районты цӕрджытимӕ. Уыдон дзы фехъусын кӕнынц сӕ курдиӕттӕ. Абон уыдис Беслӕны рад. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр дӕнцӕг дӕр Дзӕуджыхъӕуы ногӕй кусын райдыдта 33-ӕм маршрут. Йӕ кӕройнаг ӕрлӕууӕнтӕ сты Ногиры ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы Шмулевичы уынджы. Кӕй къух фӕрогдӕр, уыдоны тыххӕй не рмӕгӕй базондзыстут. Компьютерон графикӕ ӕмӕ промышленнон дизайн Алагиры куыстой Точка роста-йы фондз центры. Сифтонг сӕ кодтой бӕрзонд технологон авналӕнтӕй. Бындурон зонындзинӕдтӕ исынц сӕдӕгай сывӕллӕттӕ. Уӕвгӕ, канд уыдон нӕ. Цӕрынӕн хуыздӕр уавӕртӕ ӕмӕ амалхъомадӕн ӕнцон фадӕттӕ саразын Ахӕм хӕс йӕ размӕ ӕвӕры Уӕрӕсейы ӕфснайӕн банк. Йӕ республикон хайады разамонӕг Амиран Левицкий уый тыххӕй абон радзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн. Ивгъуыд азы уӕлдай ӕххуыс кодтой хи куыстуӕттӕ кӕмӕ ис, уыцы адӕмӕн. Паддзахадон программӕты бацархайдтой 160 корпоративон пайдагӕнӕджы. Уымӕй уӕлдай ӕфстау ӕхца радтой 207 милуан сомы бӕрц. 350 амалхъом адӕймагӕн та скодтой реструктуризаци. Уӕдӕ ма хицӕн адӕймӕгтӕн дӕр лӕвӕрд кредиттӕ дӕр фӕфылдӕр кодтой. 2330 бинонтӕ банчы ххуысӕй фӕхуыздӕр кодтой сӕ царды уавӕртӕ. Уыдонӕй 19 архайдтой ипотекӕйы программӕты. Сӕрмагондӕй сыл бакуыстой арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрадимӕ. Битарты Вячеслав банчы разамонӕгӕн загъта бузныг, амалхъом адӕмы раз кӕй ӕрбалӕууыдысты коронавирусы инфекцийы пандемийӕйы рӕстӕг, уый тыххӕй. Прежде всего хотел поблагодарить вас, ваш коллектив за ту работу, которую проделали в 2020 году. Спасибо. Год был сложный, и только объединив усилия всех органов власти, структур, которые работают на территории нашей республики, в том числе и банковской сферы, банковских структур, мы смогли преодолеть ту ситуацию, которая складывалась, сегодняшний день складывается. И здесь большую помощь отделением Сбербанка у нас в республике была проделана. Это в части помощи бизнесу, в части предоставления кредита, в части предоставления средств на заработную плату и так далее. Я думаю, что благодаря совместным действиям удалось и с наименьшими потерями для бизнеса выходить из Амиран Левицкий радзырдта хъӕуы цӕрджытӕн арӕзт банчы дыууӕ ногдзинады тыххӕй. Уӕйгӕнӕн рӕтты ӕхца ӕфстау исыны ӕмӕ банчы картӕйӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдтӕн бафидыны фадӕттӕ. Ныридӕгӕн проект кусы дыууын дыууӕ хъӕуы. Фембӕлды рӕстӕг ма ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны нырыккон инфраструктурӕтӕ ӕмӕ нымӕцон ногдзинӕдты райрӕзтыл. Уыимӕ ма Амиран Левицкий ӕмӕ Битарты Вячеслав баныхас кодтой Сберы корпоративон университеты республикӕйы хицауады уӕнгты ахуырадыл. Спасибо за благодарность. Да, мы на самом деле очень стараемся, чтобы давно перестали быть просто традиционным банком, и поэтому, конечно, взаимодействие с публичной властью, взаимодействие с республикой – это один из моих личных приоритетов, и мы огромные усилия прикладываем. И этот год действительно был сложный, но все, что зависело от нас, по максимуму мы сделали и в малом бизнесе, и в крупном, и физическим лицам нашим старались оказать помощи в части отсрочки платежей и предоставления кредитов и реструктуризации задолженности. И это, конечно, сыграло свою роль. А то, что касается кредитования бюджета, ну, пока все 100% бюджетного кредита сейчас в Сбербанке. Надеюсь, что эту традицию мы тоже сохраним. Стыр милуан сомӕй фылдӕр рахай кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министрадӕн. Уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕй уыдон балхӕндзысты автобустӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта финансты министры фыццаг хӕдивӕг Оксана Карова. Ног ӕхсӕнадон транспортӕй сӕрмагондӕй сифтонг кӕндзысты акционерон ӕхсӕнад Автоколонна 12 дӕс. Министры хӕдивӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахардз кӕндзысты республикон республикӕйы транспортон къабазы райрӕзтыл. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр баст сты коронавирусы ног инфекци кӕй парахат кӕны, уыимӕ. Ӕхсӕнадон транспорты куысты фӕтк ӕмӕ къабазы ахсджиагдӕр фарстатыл ӕрдзырдтой Беслӕны администрацийы. Ӕмбырды архайдтой Рахизфарсы районы ӕппӕт муниципалон скондты разамонджытӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ ласӕг куыстуӕтты хицӕуттӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой хӕдтулгӕты техникон уавӕрмӕ. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ цасӕй-цасмӕ цӕуынц ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты пайдагӕнджыты къуылымпыдзинӕдтӕм. Фарстатыл кусын министрады минӕвӕрттӕ бабар кодтой бынӕттон администрацийӕн. Сӕ интервал сын фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы, цӕмӕй арӕхдӕр цӕуой, кӕнӕ ма дзы автобус бафтауын хъӕуы. Мӕнӕ ам перевозчик ам уыди, чи сӕ ласы, уыдоны хицау ам уыди, ӕмӕ уый дӕр фехъуыста уыцы фарстатӕ, мӕ иумӕ бакусдзыстӕм. Мӕ уыцы фарста мах сисдзыстӕм. Нал уыдзӕни уый. Уыдон хъуамӕ цӕуой райсомӕй, дохтыртӕ сӕ хъуамӕ уыной, технический контроль хъуамӕ цӕуой, ӕмӕ уыдон нӕ кӕнынц. Мӕ уыцы хъуыддагмӕ дӕр ӕрмӕн Беслӕны, Беслӕны хъӕуы абоны бон кусы 10 машинӕйы закъонмӕ гӕсгӕ. Иннӕтӕ хъуамӕ кусой. Мӕ уый тыххӕй дӕр аныхас кодтам, ӕрныхас кодтам. Уыдонимӕ дӕр мӕнӕн рейдтӕ кӕндзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, МВД-йы кусджытимӕ, милицӕйы кусджытимӕ, районы кусджытимӕ. Хъӕуты минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕхсӕнадон транспортмӕ хатгай цӕрджытӕ фӕлӕууынц сахатӕй фылдӕр. Уӕлдайдӕр фӕлладуадзӕн бонты. Уый фӕдыл курынц уӕлӕмхасӕн рейстӕ ӕмӕ фылдӕр транспорт. Уымӕй уӕлдай ма изӕрыгон куыд кусынц, уый дӕр нӕ цӕуы цӕрджыты зӕрдӕмӕ. Иуӕй-иу хъӕутӕм изӕры 6 сахатӕй фӕстӕдӕр транспорт нал вӕййы. Бӕлццӕттӕ ласӕг компаниты хицӕуттӕ промышленность ӕмӕ транспорты министры хӕдивӕг Джи Дзалаты Хазбийӕн фидарӕй дзырд радтой, хъӕуты разамындтимӕ иумӕ ӕппӕт аиппытӕ дӕр кӕй аиуварс кӕндзысты, уый тыххӕй. Ахӕм фарстамӕ ма хъӕуцӕрӕгӕн йӕ зонут, нӕ цуры базар и, хуыцаубоны цы базар вӕййы, Беслӕны хъӕу. Мӕ се ппӕты хъӕуы цӕрджытӕ фӕнды базармӕ цӕуын, чи йӕ цыхт хӕссы уӕйгӕнынмӕ, чи картоф, чи цыдӕр хӕссы уӕйгӕнынмӕ, йӕ ӕлхӕнынмӕ цӕуынц. Мӕ хуыцаубоны такси ӕртӕккӕ зонут, хъӕуккаг цӕрӕгӕн зынаргъ у. Мӕ таксийы цӕуыны бӕсты мӕнӕ уыцы фарста мӕ курдиат балӕвӕрдтон ӕз, ӕмӕ нын цӕмӕй хуыцаубоны ма радих кӕной дополнительный рейстӕ кӕй хонынц, уый, стӕй сӕм уыцы курдиат дӕр ма балӕвӕрдтон, 6 сахатмӕ йеддӕмӕ нӕ цӕуы, мӕ гыццыл авдыл дӕр ма иу маршрут цӕмӕй цӕуа, уый. Дзӕуджыхъӕуы та ногӕй Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм та ногӕй рацыдысты 33-ӕм номыры автобустӕ. Ивгъуыд азы пандемийӕйы рӕстӕг ӕхсӕнадон транспорты куыст куы баурӕдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ 33-ӕм номыр фӕндӕгтыл нал фӕзынд. Цӕрджытӕ уый фӕдыл хъаст кодтой, се ргом ӕм аздӕхтой промышленность ӕмӕ транспорты министрады. Афтӕмӕй номыры маршрутон такситӕ куыст сног. Ныртӕккӕ уал адӕмӕн лӕггад кӕнынц аст хӕдтулгӕйы, фӕлӕ бӕлццӕтты ласӕг куыстуаты разамынд куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сыл тагъд рӕстӕджы дзӕвгар бафтдзӕн. Уӕд цӕудзысты 5 минутӕй 5 минутмӕ. Хабӕрттӕ бӕлвырддӕр зоны нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. 33-ӕм маршруты хӕдтулгӕтӕ иу иннӕйы фӕстӕ цӕуынц. Сӕ куыст райдайынц райсомы 7 сахатыл ӕмӕ суанг изӕрмӕ ласынц бӕлццӕтты. Ныр адӕм сахатгай уынгты лӕугӕйӕ нал баззайынц. Турманты Кристинӕ у медицинон академийы дыккӕгӕм курсы студенткӕ. Ӕхсӕнадон транспортӕй пайда кӕны ӕрвылбон. Йӕ хӕдзармӕ тӕккӕ хӕстӕгдӕр цӕуынц 33-ӕм маршрутон такситӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй цалынмӕ нӕ куыстой, уӕдмӕ-иу йӕ балц ахуырмӕстӕй фӕстӕмӕ рауад дӕргъвӕтин ӕмӕ зынвадат. В основном, когда я Арӕхдӕр хӕдзармӕ цӕугӕйӕ маршрутон таксимӕ 2 сахаты дӕргъы дӕр ӕрлӕууыны лӕугӕйӕ баззайын. 33-ӕм номыр кӕй нӕ цыд, уый мын зын уыд. Кӕдӕй-уӕдӕй йӕ сног кодтой ӕмӕ та дзы спайдагӕнӕн ис. Уый тынг хорз у. Ныр-иу адӕймаг йӕ хӕдзармӕ кӕд афойнадыл бахӕццӕ уаид. 2020 азы мартъийы пандемийы рӕстӕг маршрутон такситы куыст куы баурӕдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ 33-ӕм маршрутыл адӕмы цӕст нал хӕцыд. Шофыртӕн сӕ фылдӕрыл цыд 60 азӕй фылдӕр, ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фӕткмӕ гӕсгӕ куыстмӕ нал рацыдысты. Сӕ фылдӕр уже кусынмӕ нал рацыдысты. Йӕ уыцы момент. Мама чи куыста, чи куыста цалдӕр лӕппуйы, молодойтӕ ахӕмтӕ, уыдон дӕр сабыргай-сабыргай ныууагътой сӕ куыст, уымӕн кӕрӕдзи фӕдыл куы нӕ цӕуа машинӕ. Адӕмӕй уже нал фӕзонынц, мӕ уже нал фенхъӕлмӕ кӕсынц. Ме адӕм куы ӕнхъӕлмӕ кӕсой, дыууӕрдӕм радах-бадах кӕндзӕн афтидӕй. Мӕ уый тыххӕй. Стӕй Нагирӕй уыцы пассажиртӕ хъастӕн райдтой хъаст кӕнынмӕ. Мӕ уый тыххӕй загътой, надо скӕнын хъӕуы ацы маршрут фӕстӕмӕ. Ну, фӕдзырдтой мӕнӕ министерствомӕ, загътой, уыцы маршруттӕм искуыдтӕ скусын кӕнут. Ӕртын ӕртыккӕгӕм маршрут йӕ куыст сног кодта 10 боны размӕ. Хӕдтулгӕтӕ райсомӕй раджы рацӕуынц Ногирӕй Остъаты Алексийы номыл уынгӕй. Цӕуынц Дзӕуджыхъӕумӕ Шмулевичы номыл уынджы онг. Маршруты балцвӕд даргъ у. Боны дӕргъы суанг изӕры онг ӕрзилы дыууын уынгӕй фылдӕрыл. Куыннӕ ма хъуамӕ бафиппайдтаиккой адӕм, маршрутон такситӕ фӕндӕгтӕм кӕй нал цыдысты, уый. Адӕмӕй фӕрсынц, хорз маршрут у. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, куыст ацӕудзӕни, кӕд мӕн афтӕ адӕм ерын куыд фӕрсынц, афтӕ уӕд куыст цы уыдзӕни, машинӕтӕ дӕр фӕфылдӕр уыдзысты ерын. Мӕ цыгӕн дзӕбӕх уыдзӕни. Ныртӕккӕ уал Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм рацыд ӕрмӕстдӕр аст маршрутон таксийы. Уымӕ гӕсгӕ уал иуӕй иннӕйы фӕзындмӕ бахъӕуы 15 минуты. Фӕлӕ бӕлццӕттӕласӕг куыстуаты ӕхсызгонӕй агурынц шофырты, цӕмӕй сӕ сӕхимӕ райсой. Афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы кӕройнаг ӕрлӕууӕнӕй хӕдтулгӕтӕ цӕудзысты алы фондз минуты дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Къусраты Зӕлинӕйы хуыздӕрыл банымадтой Уӕрӕсейы президенты ӕрыгон ахуыргӕндты наукӕты кандидатты конкурсы. Уӕлахиздзауты номхыгъды Цӕгат Кавказӕй уыд иунӕг. Ӕдӕппӕтӕй конкурсы архайдтой 2000 адӕймагмӕ ввахс. Къусраты Зӕлинӕ бацӕттӕ кодта наукон проект, фӕнысан дзы кодта математикӕйы ахуырады нырыккон ӕууӕлтӕ. Программӕйы райрӕзтыл архайдзысты дыууӕ азы. Уыцы рӕстӕгмӕ наукон куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕнын хъӕудзӕн ӕппӕтадӕмон наукон журналты. Конкурс этот отличается вот Ацы конкурс иннӕ гранты конкурстӕй уымӕй хицӕн кӕны, ӕмӕ ӕркасты архайджыты къамисы уӕнгтӕ бӕрӕггӕнӕнтимӕ нӕ базонгӕ кӕнынц. Ома архайджытӕн рецензитӕ вӕййынц ӕхгӕд. Уымӕ гӕсгӕ куысты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын зын вӕййы. Нӕ йӕ базоны адӕймаг йӕ куыст ивгъуыд аз ӕвзӕрст цӕуылнӕ рцыд. Куысты цавӕр ӕууӕлтӕм хъӕуы уӕлдай ӕргом раздахын. Афтӕмӕй рецензи ӕхгӕд кӕй вӕййы, уымӕ гӕсгӕ йӕ нӕ фӕзонӕм, бӕстондӕр нӕ цӕуыл хъӕуы бакусын, уый. Нацпроект ахуырады фӕлгӕты Алагиры ӕркуыстой «Точка роста»-йы фондз центры. Нымӕцон гуманитарон профильтӕ фӕзынд дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм, фӕндзӕм ӕмӕ Црауы скъолайы. Нырыккон центртӕм ӕгас районтӕй цӕуынц мингай сывӕллӕттӕ. Скъоладзаутӕ цымыдисӕй ахуыр кӕнынц алыгъуызон дӕсныйӕдтӕ, зӕгъӕм, журналистикӕ ӕмӕ медиа, проектон архайды бындур, компьютерон графикӕ ӕмӕ промышленнон дизайн. Ахуырдзаутӕн саразынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Алагиры районы ахуырады управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Хуыбаты Мараты ныхӕстӕм гӕсгӕ, зӕрдӕргъӕвдӕй дзы фӕархайынц канд сабитӕ нӕ, фӕлӕ ма хистӕр кары адӕм дӕр. Центрты ахуыр кӕнынц технологи, математикӕ, информатикӕ, физкультурӕ ӕмӕ цардархайды дӕсдзинады къабӕзты бындуртӕм гӕсгӕ. Сифтонг сӕ кодтой бӕрзонд технологон авналӕнтӕй, компьютертӕ, 3D-принтертӕ, квадрокоптертӕ, робототехникӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Скъоладзаутӕм ма фӕзынд шахмӕттӕй хъазыны фадат ӕмӕ царды ӕдасдзинады бындурон зонындзинӕдтӕ ахуыр кӕнынӕн. Мит ӕмӕ зымӕгон хиирхӕфсыны бон бӕрӕг кодтой абон ӕппӕт Уӕрӕсейы. Ацы мгъуыдмӕ цыма боныхъӕд дӕр йӕхи цӕттӕ кодта, афтӕ рауад. Кӕдӕй-уӕдӕй руарыд мит. Куыд сӕ бон у, афтӕ стырӕй-чысылӕй адӕм сӕхи ирхӕфсынц. Ӕнӕ спортӕй бирӕтӕн сӕ цард ад нӕ кӕны. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр. Цӕмӕн, уый базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Ихмӕ рахизгӕйӕ сӕйрагдӕр у къахдзоныгътыл ӕдасӕй слӕууын ӕмӕ ма тӕрсын. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитынц хъӕлдзӕгӕй, уыимӕ ма пайдаимӕ спорты райрӕзтмӕ. Йе ргом здахы республикӕйы разамынд. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы цы ихын фӕз байгом, уый ныридӕгӕн ссис цӕрджыты уарзондӕр хиирхӕфсӕн бынат. Адӕм фылдӕр сӕмбырд вӕййынц изӕрырдӕм. Ацы бонты ма сӕ боныхъӕд кӕй рӕвдауы ӕмӕ ӕцӕг зымӕгон кӕй у, ууыл та уӕлдай цин кӕнынц. Ӕз адӕмы ӕрбацыдтӕн фыццаг хатт. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы бынат. Ам у тынг хъӕлдзӕг, рӕсугъд ӕмӕ стыр бузныг адӕмӕн ацы бынат чи сарӕзта. Ӕмӕ мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй ардӕм цӕуой бирӕ адӕм ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитой. Иуӕй-иу хатт къахдзоныгътӕм фӕхъӕуы рады лӕууын. Уыцы-иу рӕстӕг ихмӕ рахизыны фадат ис ӕртын адӕймагӕн. Сӕ уӕгъд рӕстӕг арвитынмӕ ӕрбацӕуынц суанг сыхаг хъӕуты цӕрджытӕ дӕр, канд Дзӕуджыхъӕуӕй нӕ, фӕлӕ. Абон фыццаг хатт ӕрбацыдыстӕм ацы катокмӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ам. Алы адӕймаг дӕр спортимӕ хъуамӕ цӕра, уымӕн ӕмӕ спорт у. Мит ӕмӕ зымӕгон хиирхӕфсӕнты бон уӕлдай зӕрдӕрайгӕдӕрӕй рацыдысты ихмӕ. Спортмӕ ӕмхиц уӕвын кӕй хъӕуы, уый алчидӕр зоны. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты нӕ республикӕйы разамынд дӕр. Ахӕм фӕз Дзӕуджыхъӕуы бӕстастӕу кӕй фӕзынд, уымӕй ма адӕмы зӕрдӕтӕ иу хатт балхӕдтой. Бӕрӕг у, цӕрджытӕ ацы бынат тынг кӕй бауарзтой. Чидӕриддӕр ӕрбацӕуы, алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы мӕ дыккаг хатт дӕр бацӕуынц, ӕртыккаг хатт дӕр бацӕуынц мӕ бирӕтӕ ис ахӕмтӕ, чи фӕцӕуы алы бон дӕр ардӕм. Чи ма нӕм не рбацыдис, уыдонӕн сӕ бон у ӕрбацӕуой сӕхи къахыдзоныгътимӕ фӕкусӕм алы бон дӕр 11 сахатӕй ӕхсӕв 11 сахатмӕ. Къахдзоныгътыл бырӕн фӕз кусдзӕн зымӕджы кӕронмӕ. Куы фӕхъарм уа, уӕд уалӕй рӕстӕгмӕ бауромдзысты иннӕ азмӕ. Фӕлӕ уӕд адӕмы къухы уыдзысты ӕндӕр спортивон фӕзтӕ дӕр. Йӕхи дзы чи ирхӕфса, йе нӕниздзинад чи фидар кӕна, уыдон бирӕ сты. Ӕмӕ та уӕдмӕ ихын фӕз дӕр байгом уыдзӕн. Пелиты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.